Historias del blues. Desde las colinas del Mississippi, Cedric Burnside y Trenton Ayers mantienen viva la tradición del blues, la que heredaron de sus ancestros creadores de los sonidos autóctonos de esa región. Descendants of Hill Country es un disco que tiene algo de la vieja escuela, del viejo sonido de los juke joints, pero también nos muestra cómo ha evolucionado este estilo de música, que muchos lo conocen como Hill Country Blues y que otros lo llaman sencillamente música de campo. Es una música que no se puede escribir porque no cumple con un número estricto de compases, sencillamente porque surge del corazón de quien la interpreta. Cedric, el nieto de Arrel Burnside, ofrece entonces un testimonio de honestidad y de integridad en todo el sentido de la tradición del blues, en un disco que se hace eterno, atemporal, como el blues, que es bien hecho en el Mississippi. We might smoke a few bowls, but when we get done smoking, y'all, we come back out and jam some more.